Hola amigos y amigas del proyecto mateverso.com. Mi nombre es chus.rock y hoy les presentamos ecuación hecha exacta por un factor integrante. Antes de comenzar, quiero señalar que no existe un método general para hacer que una ecuación diferencial se vuelva exacta, pero vamos a desarrollar algunos ejemplos de interés. Para iniciar, vamos a hacer algunas consideraciones. Entonces, sea m de x más n de y igual a 0, una ecuación diferencial. Si existe mu, que va a ser una función que puede depender de x y de y, tal que mu de m de x más mu de n de y igual a 0 es exacta, es decir, que la derivada parcial con respecto a y de mu de m es igual a la derivada parcial con respecto a x de mu de n, decimos que mu es un factor integrante. Vamos a hacer un ejemplo bastante sencillo. Ejemplo sea coseno de x igual a más 1 sobre y más 1 seno de x de y igual a 0, una ecuación diferencial. Entonces, primero vamos a hallar un factor integrante de modo que la ecuación diferencial sea exacta. Y dos, vamos a resolverla. Ok, la ecuación que tenemos acá, si nosotros nos detenemos a verla, pues nos damos cuenta que se puede resolver fácilmente mediante el método de variables separables. Pero vamos a usar, vamos a buscar un factor integrante. Entonces, notemos lo siguiente. Notemos que esta función depende únicamente de x y esta función es un producto de una parte que depende de y por una parte que depende de x. Si nosotros pudiéramos escribir todos los términos que dependen de x en este lado de la función y todos los que dependen de y en este lado, entonces las derivadas parciales deberían ser 0. Entonces, con esto en mente, lo que podemos hacer para que todos los términos que dependan de x estén en el primer término de la expresión, vamos a multiplicar por 1 entre seno de x. ¿Okay? Si hacemos el producto, pues tendríamos coseno de x entre seno de x más 1 sobre y más 1 de y igual a 0. Entonces, este término de acá pues va a ser nuestro nuevo m y este término de acá va a ser nuestro nuevo n.
Si nosotros verificamos ahora la propiedad para ser exacta, pues como m está únicamente en términos de x, si yo hago la derivada parcial con respecto a y, esto sería 0. Y la derivada parcial de n con respecto a x, como n depende únicamente de y estoy derivando parcialmente con respecto a x, sería 0. Entonces, la ecuación es exacta. Entonces ahora lo vamos a resolver usando el método de ecuaciones exactas. Parte B. Nosotros sabemos que u se puede escribir como la integral de m con respecto a x más una función que depende únicamente de la variable y. Entonces, calculamos la integral de m de x, que esto sería igual a la integral de coseno de x entre seno de x, que es igual a logaritmo natural de seno de x. Entonces, ahora lo que nos falta es determinar quién es f de y. Entonces, para encontrar f de y, recordemos que esto era la integral de n con respecto a y menos la integral de m de x, ¿verdad? Aquí hay un pequeño truco que es, ¿verdad? Que pues esta integral, cuando yo la hago, la interpreto como la integral del n más una función que depende únicamente de x. Entonces, aquí lo que tendríamos sería lo siguiente: la integral de 1 sobre y más 1 de y más una función que depende únicamente de x menos la integral de m de x. Perdón, aquí me faltó una rayita. Listo. Y esto sería igual a logaritmo natural de y más g de x menos la integral de m de x. Si nosotros revisamos acá arriba, vean que la integral de m de x pues es una función que depende únicamente de x, y como f de y pues solamente puede contener elementos que dependan de y, eso significa que g de x se debe restar con esta integral. Entonces f de y sería simplemente logaritmo natural de y más y. Entonces u sería igual a logaritmo natural de seno de x más logaritmo natural de y más y. Y la solución pues sería la función u igualada a una constante arbitraria, es decir, logaritmo natural de seno de x más logaritmo natural de y más y igual a 0. Si les gustó este video, no se olviden de apoyar este proyecto. Déjenos un like, compartan con sus amigos y suscríbanse a mateverso.com para más contenido sobre ciencias y matemática.